Malawi Today. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Tatiyeni timvere kaye ka audio aka tisanakambe zambiri. Iweyo Nthondo afa ndikuuze mene ndayambira ndakuhala sufuna kundiyankha komano apa ndikungofuna ndikulangize awawa ndi malangizo achabe kaya uwatenga kaya siwatenga koma ine ndingofuna ndikuyankhule. Ndaona ti maposti tako timene umaposta zanzima izo kakufuna pange lazy drama kafuna pange chani koma ndikuzireti iweyo ndiwe kamwana kakang'ono ndipo wachepa zimene ukuziyambazo sungazikwanise. Ufuna kakhale ngati weyo mikozi kafuna ukhale ngati pemphero mphande kafuna utchuka ngati achina chacha kafuna utchuka ngati achina lodwero koma ndikukuziretu izi zisozikwanitsa. Kodi anthu atakhala kuti sanakupatse we ndalama imene ukufuna itakhala ndalama imene ukufuna yosinafike uta iyitu ndi social media anthu akutsika ndipo ndikuzeri wachepa ndiwe kamwana kakang'ono sungathe zimene ukupanga ndipo suzikwanisa. Ngati ungakwanise nkufika pa ndalama imene ukufuna undifuse wamva undifuse ndamba kalekayo umakuimbira phone nawo tenga namba yako pamene unaposta paja natenga namba yako koma suna tani suma ndiyankha ndakupanga hai kusuma ndiyankha sukundidziwa ndine situkudziwana koma nango tenga namba yako koma utafuna ukhoza kundidziwa fa wani malangizo aulera amene ndifuna upase kuti ndikupasa ungozisiya sungazikwanise zimene ukupanga zova azima yako kuwaposta wezi ukungopanga zoyimba zakozo ma content creator ma content ukupangawo zanti yako zingopanga zantizo zimene zimabeba zimene zimakukhalani kuti muzipanga zoyimba zengopitizani zoyimba zimene mukupanga simbali yanu asireni anthu amene amatha izizi musatengere kuti akuti amapanga zakuti kuti niyo mutchuke mufike pena pake ayi pomwe mulipo ndi level yanu zipangani zantizo zimabeba timakupangani follow koma zomwe mwamba zitikutsikani nuyo tikutsikani mwamvera awani malangizo anga chabe apadera. Ndikhulupirira tamvera ka audio kameneka koma nkhani yonse kuti bwanji kodi. Nkhani yayikulu ndionena kuti Nthondwa ndi oyimba amene amayimba chamba cha hip hop chija cha chinyamata ndipo iyeyu pa page pake anayambisa ka program ndithu kunena kuti anthu ena athandize mzimayi wina wake amene amagulisa masamba maka pomupanga support ku business yake ya masamba. Iyeyu akulongosola zambiri mmene anakumanira ndi mzimayiyo koma chodabwisa nchonena kuti zitatero mzimayi uyu amene amayankhula mu audio yoyambirirayo ameneyu akumulalatira Nthondwa kunena kuti zimene waziyambazi sangazimalize ndipo izi zili ndi anthu ake kupempha chithandizo kuti athandizire anthu ovutika. Zimenezi amapanga ndachina na madingo achina pemphero mphande ndi ena ambiri osati kamwana ngati kameneka. Kodi zimenezi ndizoona nanga munthu kuchita ntchito za chifundo kodi zili ndi ene ake weniweni kodi kuchita kutereko nkulakwa? Tatiyeni timve zambiri mmene nkhani yonse idayendera kuti Nthondwa adakumana bwanji ndi amayi amenewa nanga chinampangisa ndi chiyani kuti ayambe program yotolera ndalama pa page pake. Hello amala zanga ine zinanga ndijaonanga malanga ndine munthu woyimba zinanga ndine Nthondwa zana napanga post video ya mayi ena ake amene tinathandiza ndi 100,000 kwa tifuna apanga business ife timayenda timapita kuchikwawo konda zinzanga ngati kuti ndingocheza basi kwa tafika pa Mpemba china chake mtima manga chinandiuza kuti sitiyime naona mayiwa ndinakhala pamene pa 15 minutes tungona zomakupanga tinoda kugulisa masamba ndi napereka 100,000 kwacha ngati njira imodzi yongopanga boost chani yawo business yawo. Ndiyeno zulu jetapanga post amalawi mtaona anthu ena ake tena ananimbira phone ase amayo ndikuwaziwa koma amakhaso mazo ako you can help her beyond ndama mwaperekayo eti mupite kwawo mukatani mukazi umakhala nyumba ya udzu kwaso mwina kuzokhala ndi zofunikira zinanziza kuti kuwathandizira. Ndi ineyo nangoona kena kupeza kuti anthu ena ake osandipanga so text ena ndimbiraso ndere loli mama wantazuka ndauza zinzanga kuti aseteni konko tikapeze mayi aja tipite kwawo tikaoneko ndi apa patafika kwawo ndi kunoko mayi amakhala nyumba iyi nyumba ya amakhala ndi iyi mayi aja andana awo ena ndi ndazukulu awo ya komano ineyo leroli ndikufuna kuti ngati Mulungu afuna kundibvisa ntchito kuti no ndingosintha moyo wa mayi awawa
andiuze ineyo ngati vessel yawo, andiuze ineyo ngati kuti no ningokha mtumiki kuti no ndipange izizi kumano ndifuna ndipange raise ndalama tathandize mayi awawa. Ka ndalama imeneyo tizapanga zokuti no nyumbayi aisasula ike mumalata ka mkati mungone kati mulibeso mpando ka apanga chani. Ine ndikufuna kuti Mulungu akugwiritseni ntchito. Sinapangeko ineyo raise ndalama pa page pano pamene ndayambira amene amandisala bwinobwino. Sinapangeko sinapempheko ndalama koma tupempha ndalama iyi kuti tathandize mayi awawa. Musinthe moyo wa mayi awawa inuyo. Mulungu akhale nanu. Ndipereka manambala papa, nambala ya ineyo ya TNM ya Airtel, kwaso nambala yanga ya National Bank, kwaso nambala yanga so ina, nambala ina so ya nchimwene wanga amene ndifuna aziyendesa zonse zoti ndalama yalwa zingati amene wanda kutema Gondwe ni mkulu wa ineyo ndiso nayo pompano ndifuna kuti no akari responsible. Mulungu akudaliseni kanga chepe koma mungapangeko kandi 1000 kandi 50 kwacha kandi 20 kwacha kandi 100 kwacha tiyeni tipangeni donate tingwathandiza mayi awawa tingusintha moyo wawo. Mulungu akuyendereni. Tathokoza kwambiri. Tizikupasa na update ina iliyonse kuti ndalama yalwa zingati apata panga ndalama raise zingati tufuna Tuesday tibwereso kunoku tizapase mayi wa ndalama imwe lapanga raise ifeyo. Tathokoza kwambiri amana wanzanga pachikondi chanu. Ndithu mmenemo ndi mmene zidakhalira nkhani yonse yokhuzana ndi Nthondwa makamaka pa ntchito imene wayamba yachifundo yofuna kuwatukula amayi awa amene amagulisa masamba ndi kumathandiza banja lawo. Koma chomvetsa chisoni kwambiri njonena kuti pali anthu ena sakukondwa nayo nkhani imeneyi, akuti zimenezi sakuyenera kuchita Nthondwa, asire ainu ake azimenezi. Ndeti dafunsafunso kunena kuti kodi kuchita ntchito zachifundo nkulakwa nanga ntchito zachifundo zili ndi weni ake weni kapena wina aliyense atha kupanga ntchito zachifundo. Ino maganizo anu ndi otani? Koma ndikhulupirira kuti mopanda kuchulusa ngandiwa komanso mopanda kunyengerera amayi awa zimene anapanga ndizosagwira mutu kwambiri mfukwa sungamulalatire munthu chifukwa choti wayambitsa ntchito zachifundo. Koma ino tateni tikumane ku comment section ndipo tawapaseni malangizo amayi amenewa. Koza kundiziva fawani malangizo aulera amene ndifuna upase kuti ndikupasa ungozisiya sungazikwanise zimene kupanga zova. Azima yako kuwaposta wezi ukungopanga zoyimba zakozo ma content creator ma content ukupangawo zanti yako zingopanga zanti zo zimene zimabeba zimene zimakukhalana kuti muzipanga zoyimba zingopitizana zoyimba zimene mukupanga simbali yanu asire ni anthu amene amatha izizi musatengere kuti akuti amapanga zakuti kuti niyo mutchuke mufike pena pake ayi pomwe mulipo ndi level yanu zipangani zantizo zimabeba timakupangani follow koma zomwe mwamba zitikutsikani nuyo tikutsikani mwamvera awani malangizo anga chabe apadera